से प्रोडक्शन चैनल सब्सक्राइब करी त्यही बेल आइकन सिंगिरिदी कताल भिडियो नानी बारे फोरोंनायनि बिजाब chapter 12 verse 1 to 5 Hok sejak tonggo sikla bos logrokno hok bitirema Birmanni salfayasni nung sikla zorawo nini snamnai sano bukao muitu klaidi tamni hunba nung ang omotui kheton thoglia khnoi ma sanani sal samphawi phairego sal pohor talte athupri rok munagiasni chumui rok watoi thakma ulo ifuli phaiphinai afro nok muruknai rok gluibranai borok kurak rok ma kongsonnai gom pherenai rok bo borok kisa hnoi samungya kare runai tailam tui nainai rok bo nuprom naprom khese nuknai afro lamani dugar rok sojapnai gom pheremani khorang bo lem ungnai khorok satok sapungmani khorang khnaui sisanai rusap mu musubuni khorang rok bo lem ungnai afro usubrokno girinai te lama rokno bo girinai badam bu phango bu barbanai kugya thek soprewi sehinai muchungui te tubo tung flathagla kai to ne elem ba kor bete khna ba jo to ni saka hamari kadal khlai